Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме махкахой, вежарий, йижарий, хӀокху къамелехь вай къоман ладаме долу хӀума дуьйцур ду вай, бусулба Ӏилма Ӏамадар хьокъехь. И Ӏилма Ӏамош болу, доьшуш болу, дешна болу нахе кхайкхам бийр бу вай, Дала мукъалахь. Хьалхара билгалдаккха дезарг, къоман кхетаман тӀегӀа олуш хӀума ду, уровень коллективного образования, сознания. Иза хӀора 100 шарахь хӀокху дуьнен чохь хьаладолуш хьадеана ду и тӀегӀа. Масийтта бӀе шо хьалха яздан хууш, еша хууш нах кӀезиг хилла-кх хӀокху дуьнен чохь. Тахана яздан, еша массарна а аьлча санна хаьа, базовый образование ю иза, базовый кхетам бу. ТӀаккха оцу къоман, адамийн кхетаман тӀегӀа вай хьаьжча, къаьмнашкахь, пачхьалкхашкахь оцу юкъахь башхалла карор ю вайна, цхьайолу пачхьалкхашкахь кхиамаш сов бу, цхьайолу пачхьалкхаш тӀаьхьа йисина йогӀуш ю. Иза церан оцу образованин тӀегӀа хьаьжжина ду, иза церан берашна дешар тӀедиллина хилар, тӀедиллина ца хилар, оцу хӀуманца доьзна хуьлу-кх иза. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь долу Ӏилманаш, церан чӀогӀа тӀегӀа хьаладаьлла. Лоьран Ӏилмо хьаэцахь, 500 шой, 200 шой хьалха хилла долу лоьран Ӏилмий, тахана долу лоьран Ӏилмий йоккха башхалла ю-кх, тахана оцу лоьрашна хууш дерг, оцу Ӏилманехь дон цара хьа мел диллина долу хӀума цу хенахь ца хилла-кх, масала, хууш. А вай къоман юкъахь вай хьаьвсича, 200 шо хьалха вай юртахь маха туха хууш, цхьа жимма лоьралла дан хууш стаг нисвелча, иза лор лерина ву вай. Ткъа цу хенахь кхетам ма ца хиллий вай, онколог мила ву, кардиолог мила ву. МиллагӀа долу лазар вайна тӀе охьаделча, оцу и маха туха, цхьа жимма и лоьралла дан хууш волу стагана тӀевуьгуш хилла-кх вай, кӀелвисина волу воккха стаг, могуш воцуш хилла волу доьзалхо. ХӀунда аьлча лоьран Ӏилман тӀегӀа иштта лекхар ца хилла, оццул гена даьлла ца хилла и тахана санна. Ткъа вайна юкъахьа и кхетам, вай къоман юкъахь и кхетама тахана санна ца хилла. Амма вай тахана хьаьвсича, вайна хаьа, маха туха хууш волу, жимма эцу техникум хуьлийла, училище хуьлийла, иза яьккхина волу, то медбрат, медсестра оцу тӀегӀан тӀехь сеца волу стагий, шен институт, мединститут, университет яьккхина, шен деша а дешна, диплом хӀума а долуш, шен специальность йолуш араваьлла волу онколог, кардиолог, кхин верг, царна юкъахь йоккха башхалла ю, кхеташ ду-кх вай. ТӀаккха стаг вай чуьра ду, стаг могуш воцуш хилча, цхьа хала долу лазар цунна тӀе охьаделча, вайна хаьа иза хӀокхунна тӀе вига ца везий, медсестран, медбратан тӀе вига ца везий. Кхаьрга назначение, дарба, лоьран дарба дон, кхаьрга яздай ца дезий, кхеташ ду-кх вай. Оцу вай чуьра стаг дон, цунна нагахь санна дагаца лазар далахь, иза кардиологан тӀе вига везий хаьа вайна. Цунна хӀун лазар ду хьаьжжина, шен оцу лазарана лор ву-кх. Оцу лоро яздина долу дарба, оцу тӀехь вай нагахь санна цхьа шек девллехь, цуьнга хӀара медбрат хьожуьйтур вац-кх вай, хьажа, хӀара нийса язйиний те кхо аьлла. ХӀунда аьлча церан тӀегӀанаш вайна девза, вай я хӀара санна хӀокхунна тӀегӀа тӀехь волу лоьран тӀе хьур ду иза, я кхин а лекхара волу, кхин а сов дешна волчунна тӀе хьур ду вай. Хьажа, хӀара нийса дуй те аьлла вай шек девллехь, масала. ТӀаккха оцу бусулба дин Ӏилмангахь иштта тӀегӀанаш ду. Бусулба дин Ӏамадан дӀа а вахана, шина-кхаа шарахь мотт Ӏамабина. Юха цул тӀаьхьа котамо кӀанах ма-еттара иштта зохка а йиттина оцу Ӏилмангах, жимма хьадис Ӏилмангах тухуш, жимма Къуръан тафсирах, жимма фикъхӀангах иштта зохка а йиттина, оцу тӀехь саца а сецна, кхидӀа институт, университет, шен дешар чекх а ца доккхуш, оцу тӀехь сецнарг цунна шен тӀегӀа ду. Оцу тӀехь саца а ца соцуш, масийтта шарахь, ялх-ворхӀ шарахь деша а дешна, оцу институт, университет яьккхина, шен диплом, специальность царний хьан араваьлларг дон, цунна шен тӀегӀа ду. Оцу тӀехь саца а ца соцуш, кхин а масийтта шарахь деша а дешна, аспирантура яьккхинчунна шен тӀегӀа ду. Оцу тӀехь а саца а ца сецна, кхин а масийтта шарахь деша а дешна, докторатура яьккхина доктор ваьллачунна, цунна кхин а лекхара тӀегӀа ду. ТӀаккха оцу аспирантаний, докторийн юкъахь башхалла ю, амма хӀокху зӀок-йиттан хьан веанчунний, до аспирантан я докторан юкъахь йолу башхалла, иза кхин а йоккха ма ю. ТӀаккха оцу лоьра Ӏилмангахь вайна ма-хаъара хьан тӀедахьа деза муьлха гӀуллакх, муьлха лазар ду. Хьан дарба яздан деза вайна ма-хаъара, иштта хаа деза вайна оцу бусалба дин Ӏилмангахь вай цхьа дика, вон вайна тӀе Ӏоттаделча, цхьа кхел ян езаш хьал делахь, сацам бан безаш, я маслаӀат дан дезаш, я цхьа нийса долу, нийса дерг, доцург къастадан дезаш, цхьана хӀуманна тӀехь фатва дала дезаш, цхьа муьлхха долу хӀума вайна тӀе Ӏоттаделча, вайна иштта оцу лазар тӀе Ӏоттаделча ма-хаъара, кхузахь а хаа деза вайна, вай и хьан тӀедахьа мегар ду. ХӀокхунна зӀок-йиттанчунна тӀе хӀун дахьа мегар ду, уьш цунна квалификаци дона, мел ю, мича тӀехь дӀайолуш ю, тӀаккха дона доккха долу хӀума мича тӀедахьа деза. ТӀаккха, ну, масала, университет яьккхинчо цхьана хӀуманна тӀехь сацам бинехь, цунна тӀедехьана дика, вон, цхьа кхел цо йинехь, хьо цунна тӀехь шек ваьллехь, хьуна хаа деза ахь иза мича, хьан тӀедахьа деза ахь и, цунна апелляци я и оцуьнга хьажийта. ХӀара зӀок-йиттанчун квалификаци тоьуш йоций кхета веза. Оцу хӀуманна тӀехь вай тахана, вай къоме долу тӀегӀа тӀекхаьчна оцу хӀуманах кхеттал. Оцу хӀуманах кхета. Ткъа и бусалба Ӏилма Ӏамош, доьшуш болу нах алсамбевлла. ХӀора дийнахь тӀекхеташ бу. Дешна ваьлларг, ца ваьлларг болх бан дӀа а волало интернет чохь. Инстаграм чохь, ютуб чохь шайн агӀонаш хьаоьллий, хьехамаш бо. ТӀаккха и хӀума низаме дала дан хан тӀекхаьчна. Низаме муха дала дан мегар ду? Лоьрашкара вай масал эцахь, хьо муьлхха йолу клинике вахча, масала, мешан пересадке клинике вахча, хьуна оцу чохь карор ду оцу лоьро шен дешаран тоьшаллаш пена тӀе дӀатоьхна. Мичахь дешна, муьлха университет, институт яьккхина, муьлхачу шарашкахь дешна, хьо цунах жимма шек валахь, таллам бина хьажа йиш йолуш хӀума ду иза, оцу институтаца, университетаца зӀене а ваьлла, хӀара бакъалла а вуй хӀара шу долчохь дешна аьлла хатта йиш йолуш ду. ТӀаккха оцу институташ, университеташна юкъахь, царна юкъахь ма ю башхалла. Лоруш ерш ю, иштта лоруш йоцурш ю, диканаш ю, вонаш ю. Оцу бусалба Ӏилмангахь ма ду изза. Иштта башхалла ду оцу институташкахь, университеташкахь ю. Цундела кхайкхам бу-кх вай доьшучу нахе а, дешначу нахе а шайн дешаран тоьшаллаш нахана гайтар, шайн Ӏилман тӀегӀа нахана довзийтар. Муха довзийта мегар ду? Иштта оцу лоьраша ма довзийтара. Я шайн видео йоккхуш, тӀехьа дон шайн цхьа диплом хӀума гур йолуш дон, я цига дӀатуху иза, я шайн Инстаграм, Ютуб агӀонаш тӀехь язде, аша муьлхачу шарашкахь мичахь дешна, мел дешна, яьккхинчо ша хӀун яьккхина, ца яьккхинчо, ца яьккхинехь а, цхьана Ӏелимчу стагица цхьа жайна чекхдаьккхина хуьлу цхьаммо, я дон ша шен цхьа самообразование еш цхьа жайнаш дешна оцу тӀехь къахьегна хуьлу. Иштта и довзийтар. Аша и довзийтича нахана хуур ду, шу квалификаци мел ю, шуна тӀе хӀун гӀуллакх тӀеда мегар ду, мегар дац, тӀаккха и хӀума вай цхьана низаме тӀедогӀур ду. ТӀаккха вай нахе кхайкхам бу, оцу дешначу нахана, доьшуш болчу нахана хӀара тӀеӀаткъам бар, цаьрга и хьадийгӀар, и шайн Ӏилман тӀегӀа довзийтар, дешаран тоьшаллаш гайтар. ХӀара ас цхьамма аьлча тоьар дац хӀара, хӀораммо цхьа гӀуллакх, царна тӀехьош волу, цхьа дикий, вой эцна царна тӀевоьдуш волу стага, аша иштта и хоттуш ца хилча, наха и тӀеӀаткъам беш ца хилча, царна шаьш и дан деза аьлла хетар дац. Дала сов бохийла вай къоман юкъахь дешна нах, доьшуш болу нах, цаьргахула Дала беркат дойла вай къоман. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.